Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é kontantman dan lo kèr ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de la kuizine rényonèz, kuizine sinp, fasil a fèr, la kuizine ke nou fé tou lé jour. É zordi, mi va fé pou zot in brinzèl avèk por o masalé. Sé in pla ki lé asé lontan, in, lontan nou té fé sa, mé té mèt bonpé de la viann gra dedan pou myé fé pasé, parske lo gra avan, lété vréman a la mod é lé jan, dan tan lontan, lavé poin la viann toultan pou manzé, donk itiliz lo gra de la viann koshon, lété kan mèm pa mové ditou. Va komansé a fé frir lé bann morso de viann. Moin la shoizi in morso dan lépol. Sé in morso ke lé pa tro tro shèr. Ba, lé pa tro tro shèr é lé asé tann kan mèm. Myé vo évité prann dé morso dan la kuis. La plipar di tan, ba, li lé in pé sèk dan lo kari, lé pa tro tro agréab, in. Dan la kuis, in bon roti lé pa mové. Donk, nou fé revenir bien konm k'i fo la. É kan moin la fini fé revenir, mi va rotir, alor la viann, in, mi va rotir la viann koshon la, mi va rézèrv ali apar. Néna sèrtin pèrsone i fé diféraman, in. Shakinn na sa téknik é sa manièr de fèr. Moin, moin la voulu fé konmsa. Sinon, nou pouré mèt lé kaloupilé frit andan, mèt dé zépis dedan, fé in sos épi lash lo brinzèl dedan. É moin, mi trouv ke la viann i kui tro kan nou mèt ali dan lo brinzèl dirèkteman andan. Moin, mi voulé in pé de mash é la viann pa tro tro fèrm, pa tro tro tann sirtou, in. Donk, apré, tout dépan, in. É la, kan lé konmsa la, mi azout dan luil bien sho, i fo lo fé lé bien sho dan la marmit, in, sou la marmit, pou pouvoir bien réalizé nout rosèt. Mi azout dé zoignon ke la été ashé grosièrman é dan se rosèt la, va faloir anou, in, mi rapèl lé zingrédian. I va faloir anou di sèl, di piman, si zot i vé, in. Si la poin piman an poud, konm moin, ma mèt la di red chili, mèt di piman vèr. Va faloir anou dé grèn de moutard, noir ou jone, lé pa grav, in, mé in ti pé, pa bonpé. Va faloir anou di kurkuma, va faloir anou osi dé fèy de kaloupilé, in, dé fèy de kari. Va faloir anou osi di safran péi, di kurkuma, é va faloir anou osi dé, troi ti morso de zinzanm konfi é de la tomat, la. Konm zot la vi, ma fé frit lé zoignon. É zis kan lé zoignon lé antrin bien kroustiyé, ma larg dedan dé, troi, in ti poigné de grèn de moutard noir. Alor, la moutard, i fo pa tro tro mèt bonpé. Parske, bon, bin, li néna in gou asé for kan mèm, in. Si ou mèt tro dedan, lé pa tro tro gayar. É la, konm zot la vi, i mank in pé luil. Bon, moin la azout ankor in pé luil dedan. Fé in kari san luil, lé bien pou sèt i yèm, mé si la poin in ti pé luil dedan pou fé reluir lo kari, donn di gou, lé pa évidan ditou. Ma azout dé fèy de kaloupilé, in, dé fèy de kari. Pou sèt lé an Frans laba, dan sèrtin magazin spésializé, bin, i vann sa, in. Isi a La Rényon, nou néna dan la kour, in, dan la kour demoun, néna, épi dan lé marshé forin, tousa, banna i vann sa an gran kantité é lé vréman pa shèr ditou. É kan zot i fé in kari masalé, si zot la poin se fèy la andan, lé pa agréab ditou, in, sé pa vréman in kari masalé. La, moin la azout in ti pé de tomat, in. La tomat, ma pa mèt bonpé, in. Ma mèt zis in sèl, dé tomat, in, pa plis, in, dé gros tomat. Mi mélanz bien, nou tourn bien. La, kan li lé konmsa, nou pé azout de lay, in. Lay, nou pé fé frit de lay dedan, mé lé pa oblizé mèt lay tout suit, in. Lay, ou pé mèt apré, in. Mé par kont, lo safran, i fo mèt andan la tout suit pou bien mélanzé avèk. É la, nou, konm i lé la, nou va bien mélanzé é apré, mi va azout lé bann brinzèl koupé, lé morso de zobèrzine koupé an transh, in, lé brinzèl, lé zobèrzine, la, moin la koupé ali in pé grosièrman, in. Mé si zot i vé fé an ti kib, la poin sousi, in. Voilà. Talèr, moin la parl azot de zinzanm. É la, mi mèt in ti bout zinzanm dedan, in, dé ti bout zinzanm andan pou donn lo gou. Sé dé zinzanm, sé di zinzanm ke lé konfi, ke moin la fé la dernièr foi, in, dan lé rosèt, ke lé déza, mi rapèl toujour, sur YouTube, si zot i vé fé di zinzanm konfi, bin, zot i tap dan lo motèr de roshèrsh, in, sur la shèn Kréolèr, é la poin sousi. Voilà pou lo piman. Lo piman, ma azout di red chili, di piman rouz, in, mi èm bien se piman la. I donn la koulèr, mé li lé asé for kan mèm. I fo fé trè atansion de ne pa mèt tro, parske apré, zot kari, zot i gingn pi manzé ditou. Ou sinon, zot i pé mèt di piman sèk dedan, pa bonpé, ou mèm zot i pé mèt in pé de piman vèr. Alor, la, kom i lé la, mi azout in ti pé dolo dedan otour, de fason a fèr in ti pé de sos, in. Zot va voir, va manké dolo kanmèm. I fo mèt dolo dan se kari la pou fèr ke lé zobèrzine, in, lé brinzèl, i kui. Sinon, brinzèl na tandans a gaté in pé la boush, in, si lé pa bien kui. Voilà, le sos lé déza fé komsa la. Mi va azouté lé morso zobèrzine andan. Mi va tourn ali bien kom k'i fo. Mi va lès réduir la préparasion, in. Sé in pla ki lé pa shèr ditou, in, i kout bon marshé, in. Le pri de la viann lé pa tro, tro shèr. Lé zobèrzine a 1 éro le kilo isi a La Rényon, donk zot i pé bien profité de lafèr. É pou se ki konsèrn le masalé, moin la pa azouté le masalé dan la sos tomat, in, parske kom i azout le masalé dan la sos tomat, défoi, le masalé, la poud de masalé, i absorb tout le ji, luil, tousa. É apré, ou lé oblizé de remèt luil dedan, lé pa tro, tro gayar. Bin, si ou mèt luil, oui, mé fo pa mèt in takon, in tonn luil dedan, dan le kari, parske apré, bin, i gat le gou. La, kom li lé la, mi tourn ali bien, mi lès rédui, mi azout le kont dolo andan, in. Pou se kilo de brinzèl é dan la préparasion a fé asé vif kanmèm, dolo, i fo konté anviron 30 santilit a pé pré, in, pa plis, in, 30 a 40 santilit, in vèr, in vèr, in vèr é dmi, in, zot i mèt dedan. Voilà, kom moin la di azot, mi azout le masalé, la poud de masalé andan la. La, li pé absorb in pé le sos, lé pa grav, in, di moman ke nou mèt pa tro an plis de luil dedan. Kom li lé la, mi va tourn ali bien, bien mélanzé, azout in ti pé dolo ankor si i mank, in, si i mank dolo, nou azout in ti pé. É mi va bès le fé é lésé mizoté anviron in dizèn de minit, in, in dizèn de minit, voilà, ou in kar d'èr, bien mizoté. É na dé jan i lès le morso de brinzèl komsa, parske zot i èm kan néna de la mash dé morso de brinzèl. Moin, mi préfèr ékrazé le brinzèl, in. É kan la préparasion lé komsa, avan de vréman réduir, nou azout la viann, in. La viann, fo préalableman salé in ti pé pandan la fritir. Moin la pa di azot, mé i fo salé in ti pé, sinonsa, bin, la viann sera pa tro, le sèl i pénètra pa tro, tro, in, andan. Voilà, la nou mélanz bien kom k'i fo la viann tout ansanm, in, donk, é mi lès ali bien réduir, bien mizoté a fé dou. É sé in pla ki lé asé konplé. Nou néna dé fib avèk lé zobèrzine, nou néna dé protéine avèk la viann, nou néna osi dé tomat andan, de lay, dé zépis, tousa, se ki fé ki donn le gou asé ékstraordinèr pou manzé. Mi rapèl azot osi, in, shakinn na son téknik pou fèr. É moin, mi fé komsa, kom moin la apri. Épi, a la plas de la viann, inn sé kat nou va fèr, mi va fèr pou zot, a la plas de la viann, nou noré pu mèt dé pomdetèr dedan pou sèl lé vézétarien. Bin, lé pa mové ditou. Voilà, an gro, la rosèt la fini. Mi remèrsi azot tout d'avoir suiv sa. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, a la proshèn pou in nouvèl rosèt. Ni artrouv.